Değişim, bir durumdan başka bir duruma geçmek için kullandığımız genel bir terim. Kurum ve kuruluşlarda gene biz aynı anlamda terimi kullanıyoruz. Değişim ihtiyacı nereden çıkar onu ben size iki cümleyle özetleyeyim. Bütün kurum ve kuruluşlar, bütün organizasyonlar diyelim genel anlamda doğarlar, büyürler, gelişirler, bir olgunluk döneminden geçerler ve ondan sonra bir düşüş dönemine girerler. Osmanlı İmparatorluğu tarihine bakarsanız aynı şekilde orada da, çünkü o da bir organizasyon kendi, aynı şeyi görürsünüz. Bizim burada amacımız kuruluşların uzun hayat sürelerini sağlamak olduğuna göre derdimiz bu olgunluk döneminde aşağı düşüş başlamadan bir değişim gerçekleştirerek oradan yeni bir hayat eğrisi başlatmak. Bunun için firmalarda değişim yönetimi uygulanmasını gerekli buluyoruz. Niye değişim yönetimi uygulanmasını gerekli buluyoruz? Çünkü müşteriler değişiyor, piyasalar değişiyor, ürünler değişiyor, teknolojiler değişiyor, çalışanlar değişiyor. Dolayısıyla kuruluşlar da bu değişim ortamına ayak uydurmak için kendi organizasyon yapılarını, bilgilerini, elemanlarının yetkinliklerini mutlaka güncellemeliler. Yani bugün piyasada köpek balıklarının gezdiği ortamda diyelim, hiçbir şekilde bir kuruluşu dünden bugüne başarılarla getirmiş olan unsurların bugünden gelecek seneye veya 5 sene sonrasına aynı başarılarla devam ettireceğinin garantisi artık yok. Dolayısıyla eski başarılarına ve yaptıkları çalışmalara, ilk olmalarına, en lider olmalarına vesaire güvenerek bir yayılma içerisine kuruluşların girmesini biz doğru bulmuyoruz. Her zaman canlı, rakiplerin arkasından kovaladığını hisseden organizasyonlar olarak devam etmeliler. Bunu da sürdürmenin tek yolu firmaların gerekli zamanlarda yeni formatlara, yeni faaliyetlere bürünmelerini sağlamaktan geçer. Burada değişim yapmak güzel bir şey. Değişim kararlarının da zamanında alınması gerekiyor. Düşüş başladıktan sonra değişim çok çok zordur kuruluşlarda. Çünkü mali kaynaklar tükenir, insanlarda demotivasyon başlar. Değişim için motivasyon çok gerekli. İnsanların şevki son derece gerekli. Fakat düşüş başlamış olan şirketlerde bunu sağlamak son derece zor. Burada önemli olan değişme ihtiyacı hissetmeden değişimin başlatılabilmesidir.